porãve hag̃ua pe video primera conversación-pe g̃uarã ha avei jahecháta ñane hermanakuéra mba'éichapa ojapo hína idemostración. Upe rire, pe parte Jaiko cristiano teéicha, jahecháta peteĩ video rupive mba'éichapa ñane hermanokuéra ojepersegíramo jepe ifiel hikuái. Ha ha'éta avei ñandéve g̃uarã peteĩ ejemplo ijojaha'ỹva ñandepreparátamava hína avei ikatu hag̃uáicha ñande ñaĩ seguro ha ñandejerovia mbarete. Péro ñañepyrũta ñahendu pe primer téma ojapótava ñandéve ñande ermáno líder Espínola, ha pe téma ha'e hína, Mba'éichapa David oñedefende va'ekue? Ñahendu ñande ermánope. Jaikuaaháicha David ha'e va'ekue peteĩ mitã'i iguapoitereíva, oñangareko va'ekue ovecháre ha upéicha avei iñe'ẽrendueterei itúvape. Ha Jehová ohechapaite umíva. Péicha rupi Jehová ounhi va'ekue chupe ogoverna hag̃ua tetã Israel. Péro ha'e peteĩ mitãrusu'i gueteri. Ha oĩ Israélpe peteĩ rréi Saúl, ha'e ogoverna hína, péro ha'e ndojapói la Jehová ojeruréva chupe. Ha'e ojapo la chupe oimo'ã oĩ porãha. Péicha rupi ha'e oñepyrũ ajépa oenvidia Davídpe, pórke Davídpe Jehová ohayhueterei ha entéro mba'e osẽ porã rréi, en este caso Davídpe. Péro ha'e osẽ oho, oho pe puévlo umi israelita apytégui ha oho okañy umi filisteo territóriope. Oho pe filisteo territóriope okañy hag̃ua rréi Saúlgui ha upéva jatopa Primera de Samuel, capítulo 27, el versículo 5 al 7, jaleemína. He'i, Peteĩ día, David he'i rréi Aquíspe, Ajerurese ndéve álgo, opyta porãramo ndéve, ndaikatuichéne piko reme'ẽ chéve permíso aiko hag̃ua peteĩ umi siuda michĩvape, pórke nde ningo la rréi ha reiko ko siudápe. Mba'éicha piko che, nde siérvo aikóta ko'ápe nendive? Upémarõ, Rréi Aquís ome'ẽ chupe pe siuda hérava Ziclag, upévare ko'ág̃a peve Ziclag opyta umi rréi de Judá poguýpe. David oiko umi filisteo territóriope un áño cuatro mése. Péro mba'épa oiko upérõ guare? Ifásilpa Davídpe? Nahániri. Pe informasión ohechauka ke David okañýrõ guare Saúlgui, ha'e oĩrõ guare pe rréi Aquís territóriope, Peteĩ vuéltape aimete ojejuka chupe. Mba'ére? Pórke umi hénte oĩva upepegua he'i ke David ha'eha peteĩ enemígo ipeligrósova. Upémarõ ou rréi Aquís, ou isoldadokuérare, ha mba'épa ojapo rréi David? David oñembotavyraiete. Oñepyrũ oñembojuru juipa, oñepyrũ oskrivi umi okẽre, ha péicha pe rréi he'i ke David ndaha'eiha pelígro chupekuéra g̃uarã. Ha jahecha ajépa ótra situasiónpe, David oho jey pe rréi rendápe. Mba'épa ojapo pe guare David? Oho seiscientos soldádo reheve ha oho ojore rréi Aquíspe ajépa peteĩ lugár oiko hag̃ua ha'e. Pe rréi hasta inclusive ome'ẽ chupe oiko hag̃ua pe siuda ha'e oikohápe. Upévare jahecha kuri ha'e ojeure hague oiko hag̃ua ótro hendápe. Ha mba'épa oiko upérõ guare? Jahechavemína. Por ejemplo, eh, David oprotehe va'ekue pe frontera, frontera orekóva pe tribu de Judá. Mba'épa ha'e ojapo pe rréi oasigna haguépe chupe? Ha ha'e ohómi va'erã oñorairõ. Oho oñorairõ, péro ha'e ndohói oñorairõ umi israelita kóntrape, síno ha'e oho oñorairõ umi israelita enemigokuéra ndive. Entonces jahecha peteĩ kualida iporãitereíva David, ha'ékuri ikatu oñembyasy ajépa, pórke ha'e oiko va'erã chugui rréi. Péro pe rréi iñañaitéva oikove gueteri. Entonces ha'e, en vez que oñelamenta pe isituasiónre, ha'e oñepyrũ ohecha mba'épa ikatu ojapo. Ha ha'e upémarõ oipuru itiémpo oñorairõ hag̃ua ha oprotehe hag̃ua umi israelita, umi Judá território. Ajépa peteĩ enseñanza porã ñandéve g̃uarã. Ikatu ñande a veces ñañokarãi'imi ñane hermanokuérandi. Ha ñañepyrũ'angue jataky Jehová organización-re, ikatu ñande jahecha umi mba'e iporãva, ha ikatu igual de japredika, igual de ikatu ñambo'e umi persónape la Biblia, ha siempre ñañe'ẽ porã chupe Jehová pueblo-re. Péicha jajapóramo ñaha'anga hína ñande eh, Davídpe, ha'e ohayhueterei Jehovápe. Ha ha'e oikuaa ajépa, ha upévare oñeha'ã ikatumíva guive ojapo. Ha mba'épa ha upéi ha'e nomombe'upái va'ekue pe rréi Aquíspe la ojapo va'ekue, pórke ha'e oñeme'ẽ chupe oñasina ha rréi Aquís oikuaa ha'e oha ojapo gérra. Péro oñeporandúrõ guare chupe umi kósa, David ndaha'éi la omombe'upaite va'ekue chupe. Jaleemína chendie por favór, Primera de Samuel, capítulo 27, el versículo 10 al 12. Ha rréi Aquís oporandu jepi chupe, Moõ peho ra'e peñorairõ koestedía? David, ha David okontesta, Juda territóriope, sur gotyo, térã he'i Jerameel territóriope, sur gotyo, osino he'i umi quenita território sur gotyo. David oho jave oñorairõ noperdonái avavépe, ojukapaite kuimba'e ha kuñáme, ha ndoguerúi prisionéro Gátpe pórke opensa péicha ndaiporimo'ãiha omombe'úva la rojapóva. Pono avave he'i kóicha ni amóicha David ojapo. Ha pe versíkulo 12-pe he'i, Upévare rréi Aquís oguerovia la David he'íva, ha rréi Aquís opensa katuete oime va'erã umi israelita ndocha'eiete hína David rehe. Upévare ha'e siémpre opytáta che esklávoramo. Entonce, jahecha ko'ápe mba'éichapa David nomombe'úi va'ekue con detalle, roho tal lado. Jepe la Biblia ohechauka ke naiporãiha ñande japu, upéva nde'iséi ke ñande ñamombe'úmante va'erã peteĩ informasión umi persóna nokorrepondéivape. Ñande ikatu ja'e rangue derechoite peteĩ mba'e nañamombe'upáinte. Ha Jesucristo voi he'i va'ekue péva, ha ome'ẽ va'ekue peteĩ consejo, jahekamína chendie por favor, Mateo capítulo 7, el versículo 6. Siete seis-pe he'i, Ha ani peme'ẽ jaguápe umi mba'e oñemboykeva'ekue oñeme'ẽ hag̃ua Ñandejárape, ani pemombo pene pérla umi kurépe, ani hag̃ua opyrũmba hese umi kure ha upéi ojere pende ataka. Jahechaháicha, Jesús voi he'i va'ekue a vése ndaja'epaiva'erãha la héntepe. Mba'ére? Pórke pe pérla oñembojoja hína pe Ñandejára Ñe'ẽre. Umi informasión jarekóva ñande jaipurúva ñambo'e hag̃ua la héntepe. Péro jahechamína pe ilustrasión, jahecháta peteĩ ta'anga, jajeruréta ñane ermáno sonídope, jahecha ñane ermáno. Ha'e heta konosimiénto oreko Jehovágui. Ha'e hetaiterei mba'e oikuaa ke Jehová Rréino ojapótava. Ha jahecháramo pe mesa'i umi informasión ojekuaáva oñe'ẽva hína, ha umi informasión oipuru ombo'e hag̃ua la héntepe. Péro umi autoridad chupekuéra noimportái la informasión mba'e sentídopa oreko ni mba'épa he'ise. Ha'ekuéra la oipotáva informasión mávapa omoirũ chupe ombo'e hag̃ua la hénte la Bíbliape. Umi autoridápe noimportái hína pe informasión ome'ẽtaha chupe jeikove opave'ỹva. Umi autoridápe noimportái hína pe informasión oĩha oipytyvõ hag̃ua famíliape oiko porã hag̃ua, oahorra hag̃ua, ani hag̃ua oipuru vai ipláta, hasýramo okonfia hag̃ua Ñandejárare. Umíva noimportái umi autoridápe, chupekuéra la oimportáva hína mávapa omba'apo hína Jehovápe g̃uarã. Péicha rupi, ñande ñanemandu'a va'erã Jesús he'i va'ekuére, Ani pemombo umi pérla umi kurépe, ani hag̃ua opyrũmba hese umi kure ha upéi ou ojere pende ataka. Entonces, che hermano, oĩ tiempo ñañe'ẽ hag̃ua. Ha he'iháicha, jahekamína chendie por favor, Eclesiastés, capítulo 3, el versículo 7. Capítulo 3, el versículo 7, he'i. Pe parte B, oĩ tiempo oñeakirirĩ hag̃ua ha oĩ tiempo ñañe'ẽ hag̃ua. Péva káda uno ñande jaikuaáta mba'e tiémpopa ñañe'ẽta ha mba'e tiémpopa ñakirirĩta. Jaagradeseterei ñande hermano líder-pe omyesakã porãiterei haguére ñandéve ko parte, ajépa. Peteĩ mba'e katuete ñanepreparáta, ajépa, mba'éichapa ikatu ñarreacciona ijetu'u jave la situación David ojapo haguéicha. Ha ko'ág̃a jaseíta ña pe otra parte, óro ku'i oĩva la Bíbliape. Ko'ápe enterovéva ikatu hína japarticipa. Ha upearã opytáta ñanendive ñande hermano Sergio Ortiz. Bien, hermanos, ojehaguéicha ko semana jareko asignado umi mbohapy capítulo, ¿sí? 27, 28 ha 29 de Primera de Samuel. Ha seguramente ikatu jatopa heta perla ko lectura-pe, verdad? Pero jarepasami pe primera perla ojerresalta ñande guía-pe. Ikatu jaheka Primera de Samuel 28, 15. Mávapa oleese ko texto? Hermana Luisa. Ha'e he'i Saúlpe, Mba'ére piko chemolesta ha cherenoika? Saúl he'i, Oiko ningo. Ha'e he'i Saúlpe, Mba'ére piko chemolesta ha cherenoika? Saúl he'i, Oiko ningo peteĩ mba'e ijetu'úva, umi filisteo ou oñorairõ hag̃ua Israel kóntrape, ha Ñandejára nopenavéi cherehe, ha'e noñe'ẽvéi chéve che képe ni umi proféta rupive. Upévare rohenoika nde ere hag̃ua chéve la ajapova'erã. Aguyje la nde lectura, Luisa, iporãiterei. La aporandu ha'e mávandipa añetehápe oñekomunika ra'e Saúl. Hermano Javier. Sí, ha ko'ápe jahecha ke ha'e Saúl ko'ág̃a eh, oho katu hag̃uáicha o peteĩ tapicha oipytyvõ chupe, no? Eh, katu hag̃uáicha ohecha mba'épa oikóta. Pero en este caso, eh, Saúl ha oikuaa porã ke Jehovápe ndogustaiha, por ejemplo, pe espiritismo. Pero eh, ko'ápe omenciona ñandéve ke ha'e eh, ¿cómo se En este caso, eh, o, oñecomunica ko'ág̃a en este caso umi demonio ndive ñande ko'ág̃a, porque eh, Saúl oikuaa porã que Jehovágui eh, ndoguãiha umi ñe'ẽ que ko'ág̃a pe tapicha he'íva chupe. Upeichaite, aguyje ne comentario, Javi. Hermana Juana. Y pensar, no, que eh, anteve Saúl voi o onkargámi va'ekue la gente pono hag̃ua oho umi espiritista rendápe, no? Ha mba'épepa ha'e opa? Ha'e ojapo upéva ko'ág̃a porque ojapura porque Jehová nopenavéi hese, no? Ha ha'e ocree que oñe'ẽha eh, Samuel-ndi, pero jahechaháicha pe demonio-ndi he'i que ko Ko pártepe ke ha'e la oñekomunika hague ndaha'eiha Samuélndi. Jaikuaa upéva pórke omanóva he'i Salmo 146, 4-pe ke yvýpe oho jey ha opáma, ndorrespiravéi ove ha'e ja noñe'ẽvéima ni ndaikatúi ojapo mba'eve, no? Jaikuaaháicha. Upeichaite, no? Hesakuaitépe ko, ko punto. Pero jareko otra porandu también. Ha'e mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Tenemos por eh, Cristina, que está en Zoom. Sí, che acomentase la pregunta anterior, pero Primera de Samuel 28:15, upépe se muestra que peteĩ demonio oiporu peteĩ visión. Upéicha oengaña Saúlpe, no? Como Satanás oiporu peteĩ mbói para engañar a Eva, no? Exactamente. Aguyje en el comentario, Cris. Gracias. Sabrina. Avei ko relato de Saúl ha pe médium, ñanembo'e peteĩ mba'e iñimportante, no? Mba'éichapa iñimportante ñande jaikuaáma la, la verdad, no? Pe espiritismo rehegua. Iñimportante ñamombe'u ñande rapichápe upéva, no? Ha ñamoesakã la gente mávapa oĩ detrás, no? Ko práctica Jehová ndogustáiva. Ha ndaha'éi peteĩ mba'e iñinosénteva, no, nahániri. Así que iporã japredika jave o jarekórõ la oportunidad, iñimportante jaaclara la gente upéva. Upeichaite. Gracias, Sabrina. Hermana Débora. Ha 28:6 ohechauka ke Saúl ojerure Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupe, no? Oñembo'e, péro Jehová nombohovái. Así ke upéva ohechauka iñimportanteterei mba'épa jajapo ñande rekovépe, ñañeha'ãmbaite jaiko Jehová oipotaháicha, pórke upéicha upéicharõmante Jehová ombohováita ñande ñembo'e. Así mismo. Aguyje en el comentario, Débora. Hermano Javier. El versículo. El versículo 27 a 6 he'i que Saúl heta oñembo'e Jehovápe, pero Jehová nohendúi chupe, no nokontestái chupe. Ha jahecháke upéva oiko porque ko'ág̃a ha'e ojema haguéichape na Jehová nopenavéima hese, porque ha'e naiñe'ẽrendúi chupe. Ha en este caso ñande avei ikatu jaikuaa porã la Jehovápe ogustáva, pero Jehová nome'ẽi ñande ijaprobación, ko'ág̃a ikatu ñande ja'a ko'ãichagua práctica-pe, no? Ikatu ñande jerovia kangy ha ikatu ja'a, upéicharõ ñaaprende va'erã Saúlgui ko'ápe siempre que ñande ñe'ẽrendu va'erã Jehovápe. Así mismo. Por ahí te de comentario. Gracias, Javier. Hermana Jerónima. Jahechakuaáke Samuel hajépa 27, 16 ha 17 pohechaka porã kuri Jehová oñemombory hague hajépa chugui. Mba'érepa? Porque oñekomenta haguéicha ha'e kuri oñemoĩ kuri okree hese los primeros tiempos ha upéi ipahápe nahanivéima, omboykéma Jehovápe. Ha ipahápe ohóma umi espiritista ha upéva ñande jaikuaa porãke Jehovápe ndoutaiha. Ñandéko ñane tiémpope avei Jehová okumpli ñanendive. Mba'e rupi oguerukávo ñande información ára ha ára ikatu hag̃uáicha jaha porã tape porãre. Ha jajejavýrõ ko ojapo haguéicha Saúl, katuete ipochýta ñanendive avei. Muy bien. Por ahí te leía en el comentario, Jerónima. Muy bien, aguyjevete che hermanokuéra, pene comentario-re iporãitereíva pejapóva. Gracias, mande Sergio, Javi enterovéva pe che hermanokuéra, pene comentario-re. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica ha ojapóta ñandéve ñande hermano Gabriel Pisatelli. Ha'e oleéta ñandéve Primera de Samuel capítulo 27, 1 guive 12 peve. Ñahendu chupe. Upéicharamo jepe, David opensa, Ág̃ante peteĩ díape Saúl che jukáta. Iporãvéta aháramo okañy umi filisteo territóriope. Upéicha Saúl ikane'õta ha ndoikomo'ãvéima. mo'ãvéima chereka Israel tuichakuére ha ojesalváta chugui. Upémarõ, David ha umi seiscientos kuimba'e oĩva hendive opu'ã ha oho hikuái Gátpe, rréi Aquís rendápe. Ha'e hína Maoc ra'y. David opyta Gátpe rréi Aquís ndive. Ha umi kuimba'e omoirũva chupe opyta avei upépe, káda uno ifamíliandi. David ndive oĩ umi mokõi hembireko, Ahinoam, Jezreelgua, ha Abigail, Carmelogua. Ha'e ningo pe opyta va'ekue viúda iména Nabal omano rire. Upéi, Saúlpe oñemombe'u David oho hague Gátpe, ha ha'e odesidi ndohomo'ãveimaha opersegi chupe. Peteĩ día, David he'i rréi Aquíspe, Ajerurese ndéve álgo. Opyta porãramo ndéve ndaikatuichéne piko reme'ẽ chéve permíso aiko hag̃ua peteĩva umi siuda michĩvape. Pórke nde ningo la rréi ha reiko ko siudápe. Mba'éicha piko che, nde siérvo, aikóta ko'ápe nendive? Upémarõ rréi Aquís ome'ẽ chupe pe siuda hérava Siclag. Upévare ko'ág̃a peve Siclag opyta umi rréi de Judá poguýpe. David oiko umi filisteo territóriope un áño cuatro mése. Ha'e ohómi va'erã oataka umi jesurítape, umi guirzítape ha umi amalequítape. Ha'e ojapo péicha pórke ko'ã puévlo oĩ Télam guive sur peve ha Egipto territóriope. David oataka jave umi siuda, ojukapaite umi hénte taha'e kuimba'e ha kuña. Ha ogueru umi ao ha avei iñanimalkuéra, ovecha, vaka, tóro, búrro ha kaméllo. Upéi ha'e ou jey rréi Aquís rendápe. Ha rréi Aquís oporandu jepi chupe, Moõ peho ra'e peñorairõ ko este día? Ha David okontesta, Judá territóriope sur gotyo, térã he'i Jarame'éi territóriope sur gotyo, osino he'i umi quenita territóriope sur gotyo. David oho jave oñorairõ, noperdonái avavépe, ojuka kuimba'e ha kuñáme. Ha'e ndoguerúi prisionéro Gátpe pórke opensa, Péicha ndaiporimo'ãi omombe'úva la rojapóva. Pono avave oiko he'i, Kóicha ha amóicha, amóicha ojapo David. David ojapo péicha oikove aja entéro umi filisteo territóriope. Upévare rréi Aquís oguerovia la David he'íva. Ha rréi Aquís opensa, Katuete oime va'erã umi israelita ndocha'eiete hína David rehe. Upévare ha'e siémpre opytáta che esklavorã. Iporãiterei hermano Gabriel la nde lectura. Añetehápe jadisfruta porque rejapo porã pe he'íva pe lección 5, elee oĩhaichaite. Ha pe lectura rupive enterovéva jahechakuaa upéva, ajépa? Ha'e nokambiái umi ñe'ẽ oĩva upépe, he'i peichaite, opronunsia upeichaite. Ha ikatu hag̃uáicha jajapo porã ko lección he'íva, tekotevẽ mbohapy mba'e, ha todo oĩ relacionado, ajépa. Ñepyrũrã ejeprepara porã va'erã. Ha rejeprepara porãramo, ikatúta repronunsia porãve. Ha repronunsia porãramo, ikatúta oñentende porãve pe releéva. Ha ko'ã mba'e ojehecha ojapo David, eh, ojapo Gabriel. Ajépa ha'e ojehecha pe buena preparación, upévare ha'e opronunsia porã ha enterovéva jadisfruta pe lectura. Así que gracias, mande, hermano Gabriel. Ikatu hague rejapo porãiterei ko, ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra sección ñande reunión pegua, ha'éva ñambo'e porãve hag̃ua. Ha upévare primerorã jahecháta peteĩ video pe primera conversación peg̃uarã ha ñambohováita mokõi porandu. Jepa, ha enterovéva ikatu japarticipa hína. Jahechamína pe video. Mba'eteko, che réra Francisco ha ha'e katu Hugo. Mba'e las pórte hína? Tranquilo. Iporã upéva. Koestedía ningo roñemongeta hína la héntendi Ñandejárare. Chamígo, che ndaroviái Ñandejára oexistiha. Oje'éramo péicha ñandéve avei, mba'épa ja'ekuaa ko kásope ikatu hag̃uáicha jasegi ñañemongeta pe persóna ndive? Mba'épa ikatu jajapo? Nde mba'épa rejapóne? Hermana Magdalena. Realmente oñepensa péicha porque eh, uno ndoroviavéi por alguna cosa que ojehu chupe, entonces katu ñaporandu chupe, siempre ipensa péicha o, o, o ko'ág̃ante, o si no, bueno, eh, ojehu piko nde alguna cosa epensa hag̃ua péicha. Peteĩ porandu rupive ikatu ñambohovái chupe mba'épa he'i la Biblia. Muy bien. Péva ha'e peteĩ opción iporãitereíva, ajépa. Ambue mba'e, hermano Javier. Claro, pe conversación jahecha que oñepyrũ porã porque umi hermano osaluda pe karaípe, he'i chupe tranquilopa, he'i chupe, ha'ete iporãvaicha la conversación hína, pero upe rire el hermano oporandu chupe ha noha'arõi, che g̃uarã osorprendéta chupe la pregunta, no, porque ha'e oimo'ã que orrespondéta chupe que sí, pero en este caso he'i chupe no ha oñe'ẽ jokoite chupe, entonces pe hermano en todo caso he'i chupe que ontende la ha'e opensáva, no? Muy bien, upeichaite. Así que la desafío ha'e hína upéva. Ani ñande jojoko, ñe'ẽjoko ha upépe opa la conversación, sino que jasegi. Upévare jahecháta mba'éichapa ojapo hikuái. Heta hénte oĩ odudáva Ñandejára oexistiha. Péro ikatúiko aikuaami, ndéiko yma guive voínte epensa péicha? Che ningo ajerovia va'ekue Ñandejárare, che michĩete guive. Péro upéi rohasa heta mba'e ijetu'úva. Che sy ohasy ha che túa orereja. Upéi ropyta che ha che ermáno roñangareko mamáre, ha'e omano meve. Ambyasyete la oikóva penderehe. Che avei. Antende mba'éichapa ñeñandu, pórke che ahasákuri avei peichagua situasión. Che nantendéi mba'érepa Ñandejára ojapo péicha. Ore ningo ore vuéno. Roho tupaópe káda domingo, ha ndorojapóiva ivaíva avavére. Rontende che amígo, heta oĩ oñeñandúva péicha. Ha ijetu'u avei ñantende mba'érepa oiko hetaite mba'e vai. Péro la Biblia omombe'u ñandéve upéva. Hústo ko témare roñemongeta hína la héntendi. Roporandu hína entéro persónape ko mba'e, Ñanembosufrípa Ñandejára ñandekastiga hag̃ua? Ndépa mba'e ere? Ndaikuaái. Bueno. Mba'éichapa umi ermáno ohechakuaa oñe'ẽha ohechauka oñe'ẽha mborayhúpe ha ojepy'apyha pe ogajáre? Mba'éichapa hikuái ohechauka oñe'ẽha mborayhúpe ha ojepy'apyha pe ogajárare? Hermano Miguel. Pórke umi ermáno omaña porã hese ajépa ha oporandu chupe, Araka'e guivépa péicha ha'e oñeñandu? Ha okontestámavo chupe pe ogajára, he'i chupe, Si rontende, he'i chupe, pórke heta oĩ peichagua persóna opensávaicha. Muy bien, upeichaite. Hermana Luisa. Claro, pe, pe karai oñedecepciona ha'e he'i oho ko tupaópe cada fin de semana ha upéipe omano isy ha itúa oheja chupe ha opyta iñermanokuéra mimi reve. Entonces oimo'ã Ñandejára káusare la opyta oiko upéva ha'ekuéra osufri upévare la ndogueroviavéi. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei, Visita. Hermana Mimi. Avei pe hermano he'i chupe que ha'e ohasa va'ekue pe situación avei ha'e ohasa va'ekue, no? Así que oñemoĩ y, o sea, ilugarpe, no? Ha upépe ohekáme, entonces he'i jahekami, o sea, oguerekóma peteĩ tema ombohasa hag̃ua peteĩ texto-pe. Muy bien, upeichaite. Hermano líder. Ha jahecha ajépa ko video oĩha lección, pe primera conversación lección 12-re. Ha justamente pe lección 12-pe ñanemokyre'ỹ ajépa jaiporavo hag̃ua umi mba'e ja'étava. Ha ani hag̃ua ñambopochy aja ñamokyre'ỹ hag̃ua. Ha jahecha mba'éichapa umi hermano, umi publicador ojapo péva. Ojapo pe porandu ha siempre ombohovái hikuái mborayhúpe. Ndoipurúi peteĩ texto bíblico antes que oikuaa mba'épa opensa ikatu hag̃uáicha oipytyvõ chupe, ani hag̃ua ombopochy chupe. Muy bien. Upeichaite. Hermana Micaela. Mi hermano ohendukuaa, ¿no? Para poder ayudarlo, ayudar bien a la persona, hay que saber escuchar también. Muy bien, excelente. Iporãiterei. Bueno, jasegi jahechapa pe video. Jahechamína mba'épa he'i ñandéve la Biblia Santiago 1:13-pe. Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i, Ñandejára cheprova hína. Pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Emañami la he'íva ko téxto oñepyrũvo. Jahasa vai jave, sapy'ánte ja'e Ñandejára ombouha ñandéve umíva ñandeprova hag̃ua. Péro siértopa upéva? Emañami la he'íva upe rire. Ndépa ere la Ñandejára oexistíramo ikatúne hag̃ua ojejapoka chupe ivaíva? Nahániri, ni mba'evéicharõ. Ajépa. Ha mba'épa he'i avei ñandéve Ñandejárare ko versíkulo opakuévo? Emañami. Ha'e ndoprovaiha avei avavépe mba'e vaípe. Upeichaite. Péro ko'ág̃a ikatu oime reikuaase. Oimérõ ndaha'éi Ñandejára káusare la oiko heta mba'e vai. Máva káusarepa jasufri? Upéva ikatu jahecha ótro ajúvape. Oĩma. Ajépa ojapo porãite ñande hermanokuéra. Hikuái ñepyrũrã ijetu'u, ajépa, porque oñe'ẽjoko chupekuéra pe óga jára. Péro pe jehaguéichape oñemoĩ ipirevýpe, Biblia rupive omokyre'ỹ ha avei oheja pe puerta abierta, el apetito, no? Para la próxima visita, ikatu hag̃uáicha ha'e oha'arõ jey chupekuéra. Así que katuete jajapóramo péicha ikatúta jaguereko conversación neporãmba jepéva. Ajépa. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe primera conversación ha jahecháta ñane hermano, ñane hermanakuéra mba'éichapa hikuái ojapo. Eh, primerorã ñane hermana Sabrina Ortiz ha Nancy Espínola ojapóta ñandéve. Hola, mba'éichapa nde ka'aru? Mucho gusto. Che cheréra Sabrina. Ha nde? Iporã, che cheréra Nancy. Nancy, un gusto. Avy'a, rotopa nde rógape. Nancy, añemongeta hína ne vecino-kuérandi peteĩ tema iñimportánteva. Péro ahendu angete peteĩ noticia oikóva kuri ne barrio-pe. Oiko kuri peteĩ sarambi vaietéva, ajépa? Ha ahecháramo mba'éicha oñembyaipa la ne vecino-kuéra róga. Ha peẽ, mba'éicha peime? E, ore roime porã ha che róga avei oĩ porã ndoikói mba'evete ore rehe. Ah, bueno, Nancy. Avy'a upéicharõ. Iporã. Bueno, justamente añe'ẽ hína peteĩ eh, mba'e iñimportánteva porque jahechávo ko'ã mba'e heta vece ñaneporandu. Serápa Ñandejára oipuru ko'ã mba'e vai ñandeprova hag̃ua térã ñandekastiga hag̃ua alguna cosa ivaívare jajapo va'ekue yma? Serápa upéva? Ha che ajepy'apy la che vecino-kuérare, péro ndakreéi la Ñandejára ñandekastigáne hag̃ua. Sí, cierto, cierto la eréva. Ha justamente la Biblia hesakã porã he'i upéva. Ahechaukamíta ndéve peteĩ pasaje oĩva la Bíbliape. Eh? Che areko che tablet la Bíbliape avei. Peteĩ texto oĩva Santiago capítulo 1 versículo 13-pe. Aleéta ñandéve. Upépe he'i, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i, Ñandejára cheprova hína. Pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe. Ha ha'e, echami, ndoporovái avei avavépe, mba'e vaípe he'i. Así que he'iháicha ko'ápe, ndaikatúi japrova Ñandejárape mba'e vaípe, por un lado. Péro upéicharõ, serápa ha'e oipuru umi mba'e vai ñandeprova hag̃ua térã ñanembosufri hag̃ua? Ha pe texto he'i nahániri, pórke ha'e ndoúi chugui umi mba'e vai, entonces umi desástre ndaha'éi ha'e oguerúva. Claro, Nancy, upeichaite, eh, repilláma la he'iséva ko texto iporãiterei. Bueno, kóva ohechauka ñandéve Ñandejára ndaha'eihápe responsable, no? Umi mba'e vai oikóvare. Pero si Ñandejára ndaha'éi pe responsable, máva káusarepa jasufri? Bueno, mba'e ndere la próxima ayúdape ikatu ñañe'ẽ upévare ha inclusive más. Ikatu jahecha la Biblia rupive mba'épa ojapóta Ñandejára ñanepytyvõ hag̃ua jahasa asy jave. Mba'e ndere? Eh, sí, iñinteresante pe porandu roha'arõta. Dale, Nancy. Jaagradeseterei ñane hermanokuéra, ñane hermanakuérape porque ojapo porãiterei hikuái. Eh, hermana Sabrina avei oipytyvõ porãiterei chupe hermana Nancy. Ha avei oguereko en cuenta pe lección 12 he'íva, eh, perdón, lección 1 he'íva, eipuru peteĩ introducción iñinteresánteva. Ha jahecha que ñande hermana mba'épa ojapo. Ha'e ohechauka peteĩ mba'e oiko va'ekue pe barrio-pe ojama hag̃ua la atención, ajépa? Porque oiméne oipy'apy pe ogajárape la oikóva ijerére, la ivecinokuérare. Jepe he'i que ha'e oĩ porã, pero sí umi oikuaáva ha'e. Entonces péicha okaptáma la atención. Ha upévare ha'e ologra ko primer punto, oñehenduse la he'ítava. Porque oguereko peteĩ introducción neporãva. Avei avei oñentende oñepyrũma guive mba'érepa ha'e oñe ha'e oñe'ẽta hína ha avei oheja pe pregunta pendiente pe revisita-pe g̃uarã. Ajépa. Upévare ha'e ohechakuaa que jepe ndaha'éi Ñandejára pe ojapóva hína ombosufríva umi gente, mávapa. Entonces, oikuaase, oikuaaséta katuete. Ojapo porãiterei hína pe eh, lección 1, eipuru peteĩ introducción iñinteresánteva. Gracias mande hermana Sabrina ha avei Nancy, reipytyvõ porãiterei haguére chupe. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte, pe otro tema, primera conversación avei ojapótava ñande hermana eh, Roxana, ha upéi ha'e oofreséta pe folleto Jaikóta vy'ápe para siempre, ha opresentáta pe video Mba'érepa restudia va'erã la Biblia? Ha bueno, jahecháta. Mba'éichapa vecina, iporã nde huerta. Sí, iporã Roxana, pero... Mba'e ojehu ndéve, Jero? Mba'e la nde py'apýva? Bueno, eh, ha'ese ndéve que ijetu'u ko tiempo-pe la jahasáva ha ipahápe kuri areko peteĩ che familia hasýva ha omano. Uh, Jero, ambyasy la ojehúva ndéve. Sí, Rosana, pero ko'ág̃a Ñandejáragui ou hajépa, porque ha'éngo oipotáguinte umícha oiko. Che aikuaa Jero que nde elee la Biblia, ajépa? Upeichaite. Bueno, upévare akompartise nendive peteĩ texto, no? Que eh, omyesakã ko témare, no? Será que eh, ñande túva, ñande apohare, no? Porque ha'e eh, ñande rayhueterei, no? Será que ha'e ojapo ko'ã mba'e ñanembosufri hag̃ua? Bueno, la Biblia ome'ẽ la respuesta. Mira, ápe, che celularpe, areko la Biblia. En Santiago 1.3, upe rire ikatu reheka nde Bíbliape. He'i, Oĩramo ohasa asýva aníkena he'i Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Ko texto Jero omyesakã mokõi mba'e iñimportante, no? Primero, será que ñande ikatu jajapo algo ivaíva Ñandejárape? No, nahániri. Ajépa, ndaikatumo'ãi. Ha avei, última parte ohechauka que Ñandejára ha'e ojapo algo ivaíva ñanderehe? Ha upépe pe he'i lájape nahániri, araka'eve ha'e ndojapoiha mavavére ivaíva. Upeichaite. Entonces ko texto ohechauka que umi mba'e vai ndoúi Ñandejáragui. Ahora ikatu ñapensa, no? Si Ñandejára ndojapói ko'ã mba'e vai, entonces máva káusare jasufri? Mba'épa repensa? Ha che g̃uarã ke upépe ohechauka porã ke ha'e ndojapoiha ivaíva, oĩmante ótro ojapóva kósa ivaíva, upévare ojesucede ko'ã mba'e. Upeichaite, ha la Biblia ome'ẽ la respuesta. Otro día ikatu ahechauka nde Biblia rupive la respuesta. Ndéve g̃uarã Jero iñimportante la Biblia he'íva? Y sí, ko'ág̃a emyesakãme che antende porãke iñimportante ha ñantende porã avei. Upeichaite, upévare areko peteĩ folleto, peteĩ manual hérava Jaikóta vy'ápe para siempre, que ko'ág̃a amondóta nde WhatsApp-pe, que ko manual ñanepytyvõ ñantende porã hag̃ua la Biblia, no? Mba'érepa iñimportante jaestudia la Biblia? Bueno, avei oĩ peteĩ video, ahechaukase ndéve, ko video dice mba'érepa iñimportante. Ehechami. Ha bueno, ko video iñimportanteterei porque ohechauka heta mba'e porã upépe. Upeichaite. Ko video omombe'u heta porandu, no? Seguramente nde eguereko algunas porandu que reikuaase la respuesta, ajépa? Sí, hetaitereíngo ñande jareko la porandu ñañeporandúva ára ha ára. Bueno, Jero, entonces ikatu jarregla mba'e día, mba'e momento, ikatu ñañepyrũ ñaconsidera ko folleto y bueno, péicha ikatu jatopa la respuesta, mba'e ndére. Bueno, ajá, anota la nde mbou la che celular, pues upéi ja jalee hag̃ua. Oĩma. Nde avei hermana Roxana ha avei Jerónima reipytyvõ porã haguére chupe. Ñande hermana ojapo porãiterei avei ko parte pe lección 6 he'íva. Explica porãva'erã umi texto. Ha mba'épa he'ise upéva? Bueno, jalee pe texto, pero ani jaleénte ha upéi ñañe'ẽma otra cosare. Sino que ñande ñaimeva'erã seguro que pe tapicha oentende pe jaleéva chupe. Ha mba'éichapa ikatu jajapo upéva? He'ihápe eleepa rire pe texto emyesakãva'erã mba'e pártepepa omopyenda hína umi mba'e rembo'éva. Upearã ikatu erejey umi palávra térã ikatu avei rejapo peteĩ porandu oipytyvõta umi nerendúvape opilla hag̃ua umíva. Ha jahecháke ñane ermáno ojapo upéva. Olee pe téxto ha upéi ojapo porandu. Péicha ha'e ikatúta ohecha oentendépa térã nahániri, pórke pe porandu rupive ikatu he'i ótra kosaite. Entónse jahechakuaa ke noentendéi ha ñaipytyvõ chupe ontende hag̃ua. Péro okontesta porãramo, ñande ñaime trankílo ke ontende pe jalee va'ekue. Pues sapy'ánte ha'e peteĩ téxto ñande g̃uarã isensilloitereíva, péro kisas pe pe ogajára ha'e la primera ve ohendúva ha tekotevẽ ñamyesakã. Gracias mande Roxana, rejapo porãiterei nde parte, osẽ porãiterei, ha avei Jerónima reipytyvõ porã haguére chupe. Ko'ág̃a jahasáta pe otra sección ñande reunión-pe g̃uarã, hérava Jaiko cristiano teéicha. Ha upearã poinvita japurahéi Jehovápe pe purahéi 129. Katu ikatumíramo peñembo'y ha japurahéi oñondivepa pe purahéi 129. Purahéi 129 héra péicha. Jaseíta ñaaguanta ipahaite peve. Ipyenda Mateo 24:13. pe primer tema ko sección pegua, hérava Ha'ekuéra ifiel ojepersegi mbaretéramo jepe. Ojapóta ñandéve ñande hermano Ariel Portillo. Ñama'ẽmína oñondivepa pe video oñe'ẽva pe hermano Gerrit Lösch ha upéi ñambohováita umi mokõi porandu. Juan 15:20-pe, Jesús he'i va'ekue, Peteĩ esklávo ndaikatúi iñimportanteve ipatróngui. Chéve chepersegíramo hikuái, peẽme avei pendepersegíta. Mba'éichapa ñarreaksiona jepi oĩ jave ñandetrata vaíva? Mba'épa ñanemombaretéta ikatu hag̃uáicha ñaaguanta? Jareko umi ehémplo iporãitereíva oheja va'ekue ñandéve Ñandejára siervokuéra ymaguare. Upévare jaikuaa porã Jehová puévlo ikatu ha oaguanta. Ha ñane tiémpope oĩ avei heta ermáno ohejáva ñandéve umi ehémplo iporãitereíva. Ko vidéope jahecháta unas kuánta párte mokõi pelíkula ñane organisasión onohẽma va'ekuégui anteve. Ha jahecháta pype mokõi ehémplo iporãitereíva, pe oheja va'ekue ñandéve ñane ermanokuéra Alemaniagua segunda gérra mundiál aja ha ñane ermanokuéra oiko va'ekue pe Unión Soviética poguýpe pe gérra opa riréma. Jahecháta avei mba'emba'épa py'ỹinte ojapo ñane enemigokuéra ñandereity hag̃ua. Péro nosẽiha hikuái ijidéape. Jahecha ha jajepy'amongetávo umi ehémplo porãite oheja va'ekue ko'ã ermáno ifiélva, ñandepreparáta umi mba'e ñanera'arõvape g̃uarã amo ytuve, pórke ñanembopy'aguasúta ha omombaretéta ñande jerovia. El 30 de enero de 1933, Adolf Hitler ojupi de presidente. Hitler ome'ẽ traváho la héntepe. Ha omomýi chupekuéra ohayhu jey hag̃ua hetã. Upévare umi hénte he'i voi ha'eha peteĩ salvadór. Péro umi Testígo opensa ndaikatuiha omomba'eguasu peteĩ kuimba'épe, pórke upéva Ñandejára añoite omerese. Upévare umi hénte oñepyrũ ndocha'éi hesekuéra ndoipuruséigui pe salúdo Heil Hitler. Umi Testígo nde'iséi va'ekue Heil Hitler, pórke upéva he'ise Hitler ñande salvadór. Jahechamína mba'épa ombohovái va'ekue peteĩ Testígo itravahohápe. Che travahohápe roĩ va'ekue 2000 ovréro, ha che añoite ijapytepekuéra ndahupíri va'ekue che po ha'e hag̃ua Heil Hitler. Upéva rangue, asaluda chupekuéra ha'évo, Buen día. Heta mitãme jepe oñeñepyrũ ojepersegi avei. Por ehémplo, Paul Kusero orekórõ guare seis áño, ikompañerokuéra ha iprofesorkuéra ojopy chupe oipuru hag̃ua pe salúdo. Chemandu'a káda día che profesór ha che kompañerokuéra chejopými hague ha'e hag̃ua Heil Hitler. Umi polisía osepara voi mas de ochocientos mitãme ituvakuéragui ha'e haguére Testígo. Upéi katu Alemania tuichakuére umi polisía oñepyrũ oproivi umi rreunión ha predikasión ogaha rupi ojapóva umi testígo de Jehová. Ñepyrũrã ha'ekuéra ijarhélnte umi Testígope. Ha sapy'ánte omaltratamimi chupekuéra. Péro upe rire oñepyrũma ogueraha chupekuéra kárselpe. Áño 1937 guive, umi testígo de Jehová oĩvape umi kámpo de konsentrasiónpe oñeme'ẽ va'ekue peteĩ triángulo púrpura omoĩ hag̃ua ijaóre ikatu hag̃uáicha oñeidentifika chupekuéra. Ha umi testígo de Jehová ha'e va'ekue pe únika rrelihión ojetrata va'ekue upéicha. Umi testígo de Jehovápe oñemaltrata vaieterei va'ekue. Umi nazi ojedesidi va'ekue ohunditaha voi pe grúpo rrelihióso. Ha'ekuéra ndoipotái opyta ni peteĩ testígo de Jehová Alemania tuichakuére. Umi nazi oipotaiterei kuri umi Testígo omboyke Jehovápe. Upévare ojopy mbareteve chupekuéra sikolóhikamente ha opropone chupekuéra álgo. Entéro Testígo ikatu okonsegi iliverta ofirma ha ohejáramo ijerovia. Umi Testígo oĩva kárselpe ha kámpo de konsentrasiónpe py'ỹinte orresivi va'ekue peteĩ kuatia ha peteĩ viróme, péro sa'i la ofirma va'ekue upéva. Ojepoítarõ guare chehegui, ome'ẽ chéve hikuái peteĩ kuatia afirma hag̃ua. Upépe ojerure chéve aheja hag̃ua che jerovia, arrekonose hag̃ua pe goviérno alemán ha'eha la omandapáva, añemoĩ hag̃ua Hitler goviérno poguýpe ha ha'e hag̃ua japu ha la Biblia ombo'éva. Che ha'e ni mba'evéicharõ. Pe unida oĩva ermanokuéra apytépe la oremombarete va'ekue. Oréve hi'ãitereínte va'ekue roaguanta entéro mba'e. Núnka ndorojeruréiva Jehovápe oreliverami hag̃ua, síno taoremombarete roaguanta hag̃ua. La iñimportanteve va'ekue oréve g̃uarã rodefende Jehová réra. El 19 de febrero de 1951, pe omoakãva umi polisía de segurida opresenta peteĩ plan sekréto Stálinpe. He'i chupe enterove umi Testígo, umíva apytépe umi mitã ha kuña hyeguasúva jepe, oñemosẽva'erãha upe paísgui. Ha Stalin oaprova. Upe plan oñembohéra Operación Norte. Péro umi polisía oofrese umi Testígope peteĩ oportunida pono oñemosẽ. Pe oñenkarga va'ekue ore família kásore, oñeha'ã okonvense papápe ofirma hag̃ua pe dokuménto he'íva orrenunsiaha umi testígo de Jehová organisasiónpe. Sa'ieterei oĩ umi oasepta va'ekue upéva. Ojegueraha umi Testígope trénpe Sibériape oiko hag̃ua umi vía de tren ypýrupi, ha la majoríape ojeovliga oity hag̃ua umi yvyramáta. Oremomandu'a umi israelita oikórõ guare Egíptope ha oñemomba'apo pohýi chupekuéra esklávoicha. Rojerure Ñandejárape oremombaretemína rojapopa hag̃ua ko traváho, ha ani epermiti ko situasión omokangy ore jerovia. Upéi omano rire Stalin 1953-pe umi ermáno opensa omehorataha la situasión, péro hetáiti ofalta ra'e upearã. Pe goviérno pyahu osegínte oretrata vai, orekondena ha oregueraha kárselpe. La majoría umi Testígo ojearresta va'ekuépe oñemomba'apo umi kámpo de konsentrasiónpe. Ha umi trivunálpe ndaikatúi oha'arõ hikuái ojejapo hustísia, pórke ojedesidipáma voi oñekondenataha chupekuéra. Khrushchev omandárõ guare pe Unión Soviéticape, omoñepyrũ avei umi kámpo de konsentrasión espesiál ojepreparáva umi hénte omboyke hag̃ua umi mba'e ogueroviáva. Upe tiémpope avei, pe goviérno ijapu ñane ermanokuéra kóntrape ha ojapo voi umi propagánda omosarambi hag̃ua ko'ã japu. Скажите народам, Иегова царствует. Ymaite guive oĩva opersegíva ótrope ndaija'éigui hese. Péicha jave pe opersegíva peteĩ grúpope siémpre ijapu ikontrapekuéra, oheja vai hag̃ua pe grúpope. Avei, heta áñore pe polisía sekréta oñehenóiva KGB oñeha'ã va'ekue omoinge espía umi Testígo kongregasiónpe. Por ehémplo, 1968-pe peteĩ ofisiál oasigna upéva Nikolai Brychkóvpe. Ha'ekuéra ojerure chéve aike hag̃ua kómo espía umi testígo de Jehová apytépe. Péro peteĩ folléto ojapóva umi Testígo oñe'ẽva pe evolusión ha kreasiónre okambiaite opensa lája ko espía. Che siémpre aikuaase va'ekue mba'éichapa oñepyrũ la vída. Ha avave ndaikatúi va'ekue orresponde chéve upéva. Péro la Bíbliape atopa la rrespuésta umi mba'e aikuaasévape. Áño 1984-pe siuda de Jabárovskpe ojejagarra Nikolai Brychkóvpe, ko'ág̃a ha'émava testígo de Jehová, ha unos kuánto ermánope, ha ojeakusa chupekuéra opu'ãha pe goviérnore. Péro amo ipahápe pe goviérno nosẽi ijidéape. Umi nazi ha pe Unión Soviética opensa va'ekue omaltrata vaipáramo la héntepe, ikatuha okambia chuguikuéra umi mba'e ogueroviáva. Péro reimérõ segúro la regueroviávagui, nembaretéta reaguanta hag̃ua oĩramo jepe nemaltratáva. Upévare ndaipu'akái hikuái umi Testígore. Marzo de 1991-pe ojerrehistra ofisiálmente umi testígo de Jehovápe Rúsiape. Embohovái mboyve peteĩ mba'e ijetu'úva, ikatu hína ekyhyje. Péro una ves ke embohovái, eñandúma mba'éichapa Jehová nemombarete. Jajeroviáramo Jehováre ha jajeruréramo chupe ñandegia ha ñanepytyvõ hag̃ua, ha'e katuete ojapo. Для сил дам мы помощь в битву за правду смелей. Pe goviérno omaltrata ha otortura kuri Ñandejára puévlope. Péro ndaha'éi voi upévante. Ha'ekuéra ijapu ñane ermanokuéra kóntrape ha ojapo voi umi propagánda ha pelíkula omosarambi hag̃ua ko'ã japu. Ha'ekuéra omoinge avei espía umi kongregasiónpe oguenohẽ hag̃ua chuguikuéra informasión. Péro ermáno Nikolai ehémplo ohechauka porã ñandéve peteĩ mba'e. Ko'ãichagua plán ojapóva Ñandejára enemigokuéra ipuévlo kóntrape, núnka nosẽporãi chupekuéra. He'i haguéicha profesór Gordianko, reiméramo segúro la regueroviávagui, nembaretéta reaguanta hag̃ua oĩramo jepe nemaltratáva. Ha mba'e mba'épa ñande jaguerovia? Ñande ñaime segúro ñande Ru Jehová añetehápe oexistiha, Ita'ýra Jesucristo ha'emaha Rréi, ha Irréino ko'ẽrõite ohunditaha iñenemigokuérape. Ha upévare ndaipóri ni peteĩ ótra organisasión imbaretevéva Jehová puévlogui. Ko'ág̃a rupi oĩ jey hína opersegi mbaretéva ñane ermanokuérape Rúsiape ha heta pártepe ko múndo tuichakuére. Ha ñandéve ikatu avei ñanderupyty upéva oiko haguéicha Jesús rehe. Upéicharõ jepe, ñande jajedesidíma jasegitaha ñaneñe'ẽrendu ha ñandefiél noimportái mba'épa ojapo ñane enemigokuéra ñane kóntrape. Gracias por el video. La primer porandu he'i, Mba'épa ñaaprende umi ermáno oiko va'ekuégui Alemania názipe? Eh, hermano Joel, por favor. Ha ha'ekuéra ojepersegi ndojaposéi rupi peteĩ saludo, ajépa, he'iséva Hitler ha'eha hína pe Salvador, ajépa. Ha ikatu peteĩ opensa, pero ha'énte peteĩ saludo, che na ndaapoyái, pero ajapo asaludánte. Péro hikuái ohechauka mba'éichapa ijerovia mbarete ha pe Salvador añoite ha'e hína Jesús ha Jehová, upévare ndojapói upéva. Ha upéva okausa heta persekusión chupekuéra g̃uarã. Upeichaite. Hermana Jerónima, por favor. Ha upéicha rupi ajépa jahechakuaa ke oho hague hikuái cárcel-pe, heta mba'e ohasa hikuái oñemomba'apo forzado chupekuéra. Ha amo ipahápe omoĩ chupekuéra peteĩ papel ofirmáva pe papel-pe, he'i orrenuncia hína pe ser testigo, he'i que osẽ porãtaha, entonces jahecha que la hermano-kuéra sa'i ojapo va'ekue imíva, así que ojerovia mbarete hikuái Jehováre. Aguyje. Hermana Mimi, por favor. Mimi. Avei jahecha que omondóramo jepe omba'apo pohýipe, no? Ha'ekuéra no ndojeruréi que opoi hag̃ua, sino que omombarete hag̃ua. Así que upéva ohechauka ñandéve avei, no? Que jajerure va'erã ñanemombarete hag̃ua jahasáramo situación upeichagua. Upeichaite. Hermana Cristina, por favor, por eso. Sí, justamente quería comentar lo que comentó Mimi, ¿no? Porque upéva nos sirve para todo, para todas las pruebas, ¿no? Porque la hermana oñe'ẽva que ni vaivéicha iba a hacer algo que estaba en contra de Jehová. Y también me gustó, como dijo Mimi, no jeruréi Jehovápe oipe'a la prueba, sino ome'ẽ chupe fortaleza, Espíritu Santo oaguanta hag̃ua. Aguyje. La última porandu dice, Mba'e ehémplopa oheja ñandéve umi ermáno oiko va'ekue Rúsiape ha pe Unión Soviética poguýpe? Hermano líder, por favor. Ha oheja ñandéve peteĩ ejemplo iporãva ja porque chupekuéra ojeprepara aquí peteĩ documento orrenuncia hag̃ua ife ha orekotaha libertad ha oikotaha tranquilo pe país-pe. Péro ha'ekuéra ode oheja upéva de ládo pórke ha'ekuéra ojerovia Jehováre ha iñorganisasiónre, ajépa. Entónse opreferi ha'ekuéra oñemaltrata chupekuéra ha avei ha'ekuéra osegi Jesús ehémplo. De hécho, Jesús voi he'i va'ekue chupe ojepersegi ha ñandéve ñandepersegíta avei ha'e rupi Jesús disípulo. Claro. Suficiente comentario. Gabriel, por favor. Era la Unión Soviética, los hermanos los desterraron a Siberia con 40 o 50 grados bajo cero, 20 años, muchos de ellos. Después hubo libertad, como explicó bien, y ahora otra vez problema. Y están siendo presos. Ahora hay muchos y no los pueden llevar a ningún lado porque es demasiado. Pero esto nos abre los ojos, ñande sapea. ¿Por qué? Porque el esclavo fiel y discreto nos quiere decir que esto puede pasar acá. Y si lo está diciendo, seguro que de una u otra forma va a pasar. El tema está, los hermanos en Alemania nazi estaban preparados. En la Unión Soviética estaban preparados. En Rusia estaban preparados. Nosotros estamos preparados como para aguantar eso. Entonces nos hace pensar, porque el odio de Satanás sigue siendo no el mismo, cada vez peor y cada día más nos odia. Claro. Oyente comentario. Último comentario, Sheila, por favor. Sí, a mí el video me hizo pensar que si me pasara a mí, ¿no? Tendría la fe suficientemente fuerte como para hacerle frente a esta prueba, ¿no? Y si realmente estoy convencida de que ser testigo de Jehová es lo que yo quiero y si quiero defender la verdad. Así que necesitamos tener una fe fuerte y por eso es importante prepararnos ahora. Claro. Gracias por su excelente preparación, hermana. Ndéve, hermano Ariel, japo haguére ko parte ha anteriorpe pende comentario, jepa ko'ã mba'e ñanembopensa, ñanembojepy'amongeta ikatu hag̃uáicha jajepreparáma ko'ág̃ama voi. Ko'ág̃a opytáta ñanendive ñahesa'ỹijo hag̃ua pe estudio de Biblia de estudio bíblico de congregación ñane hermano Francisco Fernández. Jahecháta ótro mba'e ñaaprendéva ko lívro porãite ñahesa'ỹijóva avei ko'ág̃a. Ñañepyrũramoite, así ke heta pérla ñanohẽne hína chugui ñaestudia aja péva. Ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe ñahesa'ỹijóta pe, pe lección 2. La Biblia ome'ẽ ñandéve esperanza. Ikatúiko jaleeve pe primeros dos párrafos, por favor. Oparupiete ko múndope umi hénte oreko heta provléma. Upévare oĩ oñembyasýva, ojepy'apýva ha osufríva. Reñañandúmapa nde avei upéicha? Ikatu oime ko'ag̃aite voi sufri nde rasykatu rupi térã omano rupi peteĩ rehayhúva. Ikatúnepa oñesolusiona ko'ã mba'e? La Bíbliape oñembohovái upéva upe porandu. Primero, mba'eichagua esperánsa ome'ẽ ñandéve la Biblia? La Biblia ningo ndaha'éi he'ínteva mba'érepa oĩ hetaite provléma ko múndope, síno omombe'u avei ñandéve umíva ko'ẽrõitéma opataha. He'i voi katu, Péicha perekóta esperánsa ha penera'arõta heta mba'e porã. Jaikuaávo ko'ã promésa iporãitéva ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane provlemakuéra, ñandepositívo hag̃ua ha javy'a hag̃ua pára siémpre. Aguyje, iporãnte lectura che hermano. Ko'ã peporandu, Ko ko'ã párrafope g̃uarã he'i, Mba'eichagua esperánsapa ome'ẽ ñandéve la Biblia? Mba'épa peẽ peje? Mba'eichagua esperánsapa ome'ẽ ñandéve la Biblia? Ikatu ñakomenta hína. Electrónico jahechami. Hermana Natalín. Si bien ko'ág̃a oĩ heta problema, la Biblia ndaha'éi ke oñe'ẽ upéva añoite, no? Sino que eh, Omombe'u ñandéve avei mba'éichapa Jehová ko'ẽrõitéma opataha ko ko'ã problema ha avei ñanepytyvõ ñandepositivo hag̃ua ha javy'a hag̃ua para siempre. Upeichaite. Jahekamína upe texto de Jeremías, capítulo 29, versículo 12, 11 ha 12. Jahekami peteĩ lector, oleeséva ñandéve. Jahechami, hermana Sabrina. Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe. Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperánsa ha penera'arõta heta mba'e porã. Ha peẽ pecherenóita, pejúta ha peñembo'éta chéve, ha che pohendúta. Aguyje iporã nde lectura che hermana. Mba'épa ohechauka ñandéve kóva ko texto? Mba'épa ñanembo'e? Hermana Fidelina. Sí, que che aikuaávo ko'ã promesa iporãitéva, ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane problema-kuéra, ñande positivo ha hag̃ua ha javy'a hag̃ua para siempre. O sea, mediante la esperanza y ha pene ha pene raha'arõta. Aguyje, iporã ne comentario. Ohechau, eh, jahechami, hermana Luisa. Iporãiterei ko promesa porque avapa ndoikoséi la py'aguapýpe ha upéi he'i ñande ai Jehová que ha'e opensaha ñanderehe cosa porãnte ha ome'ẽ hag̃ua ñanderehe ñandéve peteĩ futuro. Ha la iporãvéva ko'ápe he'i la ñande ñañemo'ag̃ui jave hese ha ñañembo'e chupe ha'e ñanerendutaha. Ha upéva la iporãitereivéva chéverõ g̃uarã. Aguyje, iporã ne comentario che hermana. Jahamína pe párrafo, pe siguiente párrafo, ikatu jalee párrafo 2. Mba'épa he'i la Biblia oikotaha ko'ẽrõite? La Biblia he'i ko'ẽrõitéma ndaiporiveitamaha omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Ko'ág̃a rupi ningo oĩ hetaiterei imboriahúva, oĩ inhustísia, mba'asy ha omanóva. Upévare heta hénte noha'arõvéima mba'eve iporãva ha operdéma la esperánsa. Péro entéro ko'ã mba'e opátama pára siémpre. La Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraísope ko yvy ape ári opa ára g̃uarã. Aguyje. Jahekami chendive ikatúramo primero, pero Apocalipsis capítulo 21, versículo 4. Jahekami na chendive ha jahekami peteĩ lector. Jahekami. Hermana Nancy. Ñandejára omoakãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvémi omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oikova'ekue yma opáma. Aguyje iporã nde lectura che hermana. Mba'épa he'i la Biblia oikotaha ko'ẽrõite? Eh, hermana Kiara. Oĩ inhustísia, mba'asy ha omanóva, entéro ko'ã mba'e opataha pára siémpre. La Biblia opromete yvyporakuéra oikotaha peteĩ paraísope ko yvy ape ári opa ára g̃uarã. Upeichaite. Eh, veamos, hermano Sergio. Ha añetehápe péva ha'e peteĩ esperanza iporãitereíva, no? La Biblia ome'ẽva ñandéve, porque realmente no jahecháramo ñande jerére, no? Siempre, siempre ikatu jahecha, no? Hetaiterei imboriahúva, oĩ hetaiterei injusticia, mba'asy ha omanóva. Entonces, eh, justamente, no? Jajepy'amongetáramo ko texto, bueno, realmente ome'ẽ ñandéve esperanza. Upeichaite. Jaleemi ko'ág̃a pe siguiente párrafo, párrafo, digo, párrafo, bueno, parte 3. Mba'épa ñanepytyvõta reĩ hag̃ua segúro Ñandejára okumplitaha umi promésa oĩva la Bíbliape? Hetaiterei persóna ningo hi'ãiterei okambia ko múndo, péro ha'ekuéra ndaikatúi oasegura oikotaha upéva. Umi promesa oĩva la Bíbliape katu idiferénte pórke katuete oñekumplíta. Ha ñamombarete hag̃ua ñane konfiánsa la Bíbliare tekotevẽ ñahesa'ỹijo porã Ñandejára Ñe'ẽ. Amáske restudia la Biblia, ndete ikatúta redesidi rejeroviátapa umi promésa oĩva oĩvare pype. Aguyjéma nde hermano Gabriel nde lectura-re, iporãiterei. Pe porandu ko párrafo-pe g̃uarã he'i, Mba'épa nepytyvõta reĩ hag̃ua segúro Ñandejára okumplitaha umi promésa oĩva la Bíbliape? Mba'épa ndéve nepytyvõta? Hermano Javier. Sí, ha ohechaukaháicha Hechos 17:11 que he'i que eh, tanto Pablo omokyre'ỹ umi Tesalonicaguápe, ha'ekuéra he'i oacepta hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ ipy'aite guive, ohesa'ỹijo Ñandejára ñe'ẽ ára ha ára, no? Ha eh, ohecha hag̃ua hikuái ciértopa umi mba'e oje'éva chupekuéra. Entonces, eh, umi Tesalonicaguáicha avei, ñande cada uno, en este caso pe estudiante, ohesa'ỹijo porã va'erã, no? Ani péicha vai vaínte, katu hag̃uáicha eh, oĩ seguro ko'ág̃a umi promesa Jehová ome'ẽvare. Upeichaite. Veamos, hermano Joel. Jahecha ajépa ke heta persóna okambiase la múndo, ajépa oñeha'ã ojapo oimeraẽ mba'e ikatu hag̃uáicha omehora la situasión. Péro ha'ekuéra ndaikatúi ologra mba'eve. Péro ñande jajeroviáramo la promésa oĩva la Bíbliape idiferénte, pórke jahesa'ỹijóvo jahecha umi mba'e oiko va'ekue, mba'eichaitépa oñekumpli, ha umi mba'e oútava katuete oñekumplíta avei. Upeichaite. Péro ko'ág̃a ñapensami, ñañepy'amongeta hese ko'ã ko'ã mba'e jahesa'ỹijóvare. Según ñañepy'amongeta umi promésare, la Biblia opromete ikatutaha jaiko vy'ápe pára siémpre ko yvy ape ári. Ko'ág̃a mba'éichapa upéva ikatu ñandéve ñanepytyvõ? Eh, hermana Juana. Ha upearã ñandete ñaanalisa arã, no, pe oĩva pe ko'ã promesa jahecháva pe Bíbliape, ikatu hag̃uáicha jadesidi ha ikatu hag̃uáicha ñande jajerovia rupi pe oĩva pype, eh, jadesidi, no, ja, eh, ha jaguerovia que sí oñekumplitaha. Upéicharõ con seguridad ikatúta ja'e que la Biblia he'iha la verdad, no? Upeichaite iporã ne comentario. Péro mavaitévapa ko'ã promesa indéve ndegustave che hermano ha che hermanakuéra? Péa ótra kósa ñañepy'amongetava'erã avei. Heta promesa ome'ẽ la Biblia. Mavaitévapa ndéve ndegustave? Hermana Jerónima. Ha jaikuaáke heta promesa ha'e opromete, pero la promesa iporãvéva siempre he'i ñandéve jaikóta para siempre. Mávapa ndoikosemo'ãi para siempre, porque ko tiempo-pengo avave ndoikói para siempre, así que upe iporãitei pe promesa ha'e opromete va'ekue yvypórape guarã. Upeichaite. Pero ko'ág̃a jareko chami cinco promesa jareko ñande libro-pe. Umi cinco promesa jahesa'ỹijóva jahechami mba'ére chegustave ha maitéapa chegustave ko cíncogui. Hetángo oĩ. Por ejemplo, oĩ alguno oñe'ẽva umi osufríva ohasa asýva ijeda rupi ha péva ha'e ke ndaiporimo'ãvéima he'i. Mba'épa he'i? Pórke enterove ikatúta ohecha umi ohayhúva omanova'ekuépe, he'iháicha pe Juan 5:28. Péva ha'e peteĩ promésa. Chéve chegustaiterei. Ha ndéve? Maitépa pe'ãgui ndegustave ko'ã cinco promésa oñe'ẽvagui pe lívrope? Péva ikatu ja'e hese. Chami, Hermana Luisa. Che enteroite che gusta, pero che gusta avei pe Juan 5, 28, 29, ahechasemo umi che gentekuéra omano akue orresucita jeýrõ, ha avei che gusta avei Apocalipsis 21, 4, aikoséma pe mundo pyahúpe avei ha topa ko'ã todos los problemas oĩva. Ha che la comentase akue aína kuri pe jahechakue no solo ñande jaha'arõ pe futuro, ko'ág̃ama voi ñande javivi peteĩ paraíso espiritual-pe ha péa tuichaiterei mba'e ñandéve g̃uarã la ñaĩmba la hermano-kuérandi ha la en unidad. Upéva che la guerohoryetereíva. Aguyje, iporã ne comentario, hermana. Mba'e, a mí, hermana Natalie, ahecha he'upi nde po justo, bebés. No, ko'ág̃a jahecháramo mba'éichapa osufríva la gente guerra káusare, no? Por ejemplo, Rusia, Ucrania, ha avei mba'éichapa osufrí ñane hermano, no? Así que iporã la promesa oĩva Salmo 37, 11 que ikatu jaiko py'aguapýpe, no? En abundante pa he'i. Upeichaite. Upévare ñañeporandu meme va'erã ko'ã promésare. Ikatúpa oipytyvõ ne famíliape ha ne amigokuérape ko'ã promésa oñe'ẽva la Bíbliape? Mba'épa mba'épa peẽ peje? Ikatúpa chepytyvõ chéve ko'ã promésa oĩva la Bíbliape? Mba'épa peẽ peje? Mi virtual. Hermano Joel. Ha katuete ñanepytyvõ, ajépa ñande ñanemokyre'ỹ porque jaikuaa que jahasáva ko'ág̃a, por ejemplo, umi mba'e vai, umi injusticia, umi omanóramo ñandehegui jahayhúva, ko'ẽrõite opátama. Ha ikatúta jahecha jey chupekuéra umi omano va'ekuépe, opáta umi mba'e ñanembohasa asýva, ñandéve ñanemokyre'ỹeterei ha ñamaña kyre'ỹme amo tenonderã gotyo. Ha jaipota avei ñane familia, ñane amigokuéra oguereko ko'ãichagua esperanza. Ajépa, ndoikuaáiramo ñamombe'use chupekuéra. Péro upearã tekotevẽ ñande ñamombarete ñande jerovia ko'ã promésare ha upéi ñakomparti avei hendivekuéra. Upeichaite. Ko'ã promésa katuete omombaretéta nde jerovia, péro upearã restudiámante va'erã. Pe púnto 5 ko lívrope he'i, Pe esperánsa ome'ẽva la Biblia tuichaiterei ikatu nepytyvõ. Ha ja'e porãsérõ g̃uarã, kóa ko pártepe ome'ẽ ñandéve peteĩ vidéo jahecha hag̃ua. Kóa ko vidéo ohechaukáta ñanembo'éta peteĩ mba'e iñinteresánteva. Jahechamína ikatúramo. Akakuaa va'ekue Estados Unídospe, sur gotyo. Upe tiémpope, umi ipire morotĩva ndaikatúi ojehe'a umi ipire hũvare. Avei oñemoĩ letréro ojeproivihápe roike algúno lugárpe. Nantendéi va'ekue mba'érepa ndaikatúi rojogueraha porã. 50 centavos. Sí, señor. Gracias, señor. Abuela, mba'ére ere chupe señor si ha'e peteĩ mitã? Ekirirĩ, ehechakuaa va'erã nde diferenteha. Roho jeývo pe camioneta-pe ha'e chupe, Che núnka nañakaitymo'ãi henondepekuéra. Che avuéla oikuaa chéve chegustaitereiha la Biblia, pórke che michĩ guive siémpre alee. Péro nantendéi mba'eve. Aporandu jepi Ñandejárape, Mba'ére la hénte oretrata diferénte ha ndaikatúi rojogueraha porã? Añeentera oĩha peteĩ grúpo oñentremetéva polítikape ha ojapóva umi mba'e ahekáva aikóvo. Ahendu jepi he'i hikuái, Roipota opa umi inhustísia. Ahendúvo pe palávra inhustísia apensa, Che aimese pe grúpope. Ajapose álgo ikatútava okambia umi héntepe ha ounítava chupekuéra. Roñepyrũ roprotesta umi polisía iviolentoiterei haguére, ha ndaha'éi ore añónte la rojapóva upéva, heta hénte avei oprotesta upévare. Chegusta algúna kósa ojapóva pe grúpo, péro káda día rorresivi entrenamiénto militár. Orembo'e hikuái roipuru hag̃ua árma ha umícha. Upépe ahechakuaa ndaha'éi hague upéva la che ahekáva. Ahechakuaa umi mba'e ojapóva hikuái nokambiamo'ãiha mba'eve. Upévare añepyrũ jey aheka Ñandejárape ha alee la Biblia. Che areko va'ekue pe Traducción del Rey Jacobo. Heta vése alee, péro nantendéi mba'eve. Upe rire roho Jamáicape ha upépe ahecha pe Traducción del Nuevo Mundo. Añepyrũ alee ha antende porãiterei, pórke ndorekói umi palávra hasýva oñentende hag̃ua. Ha apensa, Arekosete koichagua Biblia! Peteĩ día oĩ ombotáva che rokẽ. Che ndaikuaáikuri ha'ekuéra ha'eha testígo de Jehová ha ibíbliarente voi amaña ha aporandu chupekuéra, Moõgui pekonsegi? Ha he'i chéve hikuái, Roguerúta ndéve peteĩ. Ha ogueru chéve hikuái. Péro ndaikuaáikuri ikatuha avei astudia la Biblia. Ahárõ guare primera ves peteĩ asambléa ojapóva umi testígo de Jehová oĩ va'ekue 10,000 persóna rupi. Upépe ahecha hetaiterei hénte de diferénte rrása. Ha'ete ku Jehová he'íva chéve, Rafika, nemandu'a erérõ guare chéve rehechaseha umi hénte de diferénte rrása oikoha peteĩ ñe'ẽme? Emañami! Che namboykéi avavépe. Enterovéa ojogueraha porã ha oĩ unído. Upéva chembovy'aiterei. Hasypeve atopa pe organisasión hetaite ahekava'ekue. Chéve g̃uarã enterovéa peteĩchapa. Ikatu añamiga oimeraẽ persónare ha apredika enterovéape. Ko'ág̃a aikuaa mba'épa ombo'e la Biblia ha avy'a aikuaa rupi Jehová ha igoviérno añoite oguerutaha py'aguapy ko yvy ape ári. Jehová puévlo oĩháicha unído, aipota avei entéro umi hénte oiko peteĩ ñe'ẽme ha toikuaa Jehovápe che ajapo haguéicha. Jehová ombohovái che ñembo'e. Ajépa iporãite ko'ã video, no? Ha heta mba'e ñaaprende chugui. Péro jahekami ko'ã texto, Proverbios 17:22. Antes jajapo peteĩ porandu. Jahekamína chendive Proverbios 17:22. Mávapa oleese? Hermano Ariel. Peteĩ korasõ ovy'áva peteĩ pohã ñanemongueráva hína, péro upéi oñeñandúva yvýre, mbeguekatúpe ikangypaite. Aguyje. Ha jahekami ko'ág̃a chendive Romanos 12:12. Mávapa oleese péva? Hermana Micaela. Pevy'áke pe esperánsa perekóvare, peaguantáke pehasa asy jave ha pára siémpre peñembo'e. Aguyje. Gracias, hermana, pende lectura-kuérare. Peporandu, según pe video ha ko'ã texto jahesa'ỹijóva, mba'épa oipy'apy va'ekue Rafíkape? Mba'épa ñanemandu'a pe videore? Hermana Juana. Ha jahecháke Rafika ajépa imichĩ guive osufri pe injusticia. Ha'e, por ejemplo, omba'apo ha'e ojeprohibi chuguikuéra oñejunta umi ipire morotĩvare, porque ha'e la ipire oscuro, no? Así que ha'e siempre he'i que ojerureha Ñandejárape, oporanduha Ñandejárape mba'érepa noñepermitiri chupe, ojetrata chupekuéra de diferente forma, no? Ha jahecháke ha'e pe Upéicha rupi siémpre oleea la Biblia, oheka pe, por ehémplo omyesakã hag̃ua, no mba'érepa umía ha'e ohasa umi inhustísia. Péro ha'e nontendéi upe tiémpope imichĩpe, no pe ha'e oleea pe la Bíbliape. Así ke ha'e oheka diferénte manéra ikatu hag̃uáicha oikuaa mba'érepa, no. Aguyje, upéva si tuicha oma'ẽna kuri Rafíkape, oipy'apy chupe upéva, oikuaasékuri ha'e la respuesta ha'e. Péro ndopáiramo jepe pe injusticia, mba'éichapa la Biblia lo mímo ndoipytyvõ Rafíkape, ko'ág̃a ñane hermánava? Hermana Débora. Mba'éichapa ha'e peteĩ asamblea ohechárõ mba'éichapa la Biblia oipytyvõ la hénte oime oñondive py'aguapýpe ojogueraha porã. Así ke ha'e oñeme'ẽ en kuénta mba'éichapa Jehová la Biblia rupive ñanepytyvõ upearã, no? Jaiko py'aguapýpe. Upeichaite. Upévare iñimportanteterei ñapensa meme. Pe esperanza ome'ẽva la Biblia ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra ha ñanepytyvõ ani hag̃ua ñañentrega. Jahecháke ñane ermána noñentregái avei. Ha'e oheka de diferente forma, ha péro otopáre la pe ome'ẽva chupe py'aguapy, upépe opyta. Oñeha'ãmbaite oñemoag̃ui Jehováre ha omoĩ en práktika umi mba'e oaprendéva. Ndépa ere umi promésa oĩva la Bíbliape ikatuha nepytyvõ avei ndéve ko'ág̃ama voi? Katuete, katuete nepytyvõta che ermáno. Ha kóa ko porandu ñañepy'amongeta va'erã hese ñande. Jajapóramo péicha, ñande avei jarekóta peteĩ esperánsa iporãitereíva ha ñane ome'ẽtava ñandéve py'aguapy. Hermano Francisco ha enterovévape pene comentario. Añetehápe jadisfrutaiterei ñande aty ko este diagua. Katuete omombarete ñande jerovia ha ñande prepara hína umi mba'e ikatúva ou amo gotyove, térã oútava voi amo gotyove. Ajépa. Jahecha haguéicha ha peẽ pekomenta haguéicha, ñanepytyvõ jajepy'amongeta hag̃ua. Mba'éichapa aime hína che? Mba'éichapa oĩ che jerovia? Mba'éichapa arreaksionáta otoka vove chéve ko'ã situasión? Por ehémplo, David ehémplo, mba'épa ñanembo'e? Bueno, oñepresentáramo sapy'ánte peteĩ situasión ha oñeguenohẽse ñandehegui informasión, mba'eichagua informasiónpa ñame'ẽta? Jepe ñande nañandejapúi, péro oĩ informasión natekotevẽiva ñame'ẽ, ndovaléiva ñame'ẽ. Ajépa? Bueno, David ehémplo ñanembo'e upéva, ajépa? Ikatu hag̃uáicha ñande japrotehe avei ñane ermanokuéra, jahayhu rupi chupekuéra. Avei jahecha ko vidéo rupi, pe vidéo jahecháva rupive mba'eichaitépa ñane ermanokuéra ohasa asy. Péro oguerohasa pórke mba'ére? Ijerovia mbarete. Ha umi mba'e ogueroviáva imbareteve oimeraẽ mba'ére. Ndaikatúi ipu'aka hese, ni umi nazi, ni pe Unión Soviética, ni Rusia, ni mba'eve. Ha ñande avei, ñande jerovia mbaretéramo ko'ã tiémpope, mba'eve ndaipu'akamo'ãi ñanderehe. Péro araka'e guivépa ñande ñamombaretese ñande jerovia? Ko'ág̃ama voi. Ajépa jaaprovecha, jaguereko ñande rreunión, jaikatu ñasẽ japredika livreménte, ikatu ñañembyaty livreménte. Ke priviléhio la jaguerekóva ajépa. Ñane ermanokuéra oĩ tetãme ndaikatúi ojapo ko'ã mba'e. Aaprovechápa che ko oportunida aguerekóva ko'ág̃a? Bueno, ko rreunión ñanembopytyvõ jajepy'amongeta hag̃ua ko'ã mba'e. Ha mba'épa jahecháta ág̃a semána oúvape? Bueno, oĩ pe prográma, ajépa. Péro káda uno ikatu jaestudia ñande rógape, estúdio personál ha estúdio de famíliape. Ajépa. Pórke ndajaguerekomo'ãi rreunión, jaguerekóta ñande aty guasu. Jaguerekóta pe aty guasu un diagua hérava Ñamombaretékena ñande jerovia. Oĩ relacionado, ajépa, umi mba'e jahecháva ko este día. Ha upéva ha'éta hína pe sábado 14 de mayo ha oñepyrũta 9:30 hora. Pe rire semana aja eh, oñemombe'úta peẽme umi arreglo ojejapótava eh, congregación peguarã, oñembohasáta la link ikatu hag̃uáicha peẽ pehecha pe asamblea ha avei ikatúta oñembohasáta peteĩ eh, video de las dos partes de la asamblea eh, comprimido para formato de WhatsApp. Así que ikatu ndoguerekóiva heta internet, porque ijetu'u ajépa sapy'ánte pe conexión de internet, bueno, ko formato rupive ikatúta lo mímonte jahecha. Así que katuete enterovéva jadisfrutáta hína ko, ko asamblea neporãmba jepéva. Ha precursorkuéra, domingo 9 horas, ndajavýramo, o 9:30, 9 horas. 9 horas jaguerekóta pe reunión. Oñepyrũta 9 de la mañana. Avei hermano Sergio omondóma kuri alguna instrucción mba'éichapa jaike va'erã ha'éta Zoom rupive. Ha oñemondóta avei peẽme pe link umi precursorkuérape, cada uno-pe ikatu hag̃uáicha pedisfruta ko aty. Así que peteĩ semana neporãmba jepéva jaguereko hína ñane renonderã. Jaguereko algunos anuncios ñamohu'ã mboyve ñande aty. Kóva ha'e peteĩ anuncio, bueno, vamos a dejar para lo último ko mba'e. Primero umi anuncio mayo pegua. Para las congregaciones. Artículos anuales. Los artículos anuales del 2023 se podrán descargar a partir de octubre de este año. Los publicadores que necesiten un ejemplar en papel ya pueden solicitar los siguientes artículos. Volumen de la Atalaya y Despertar 2022. Examinemos las Escrituras todos los días 2023 e índice de las publicaciones Watchtower 2022. Además, se puede solicitar la edición en braille de Examinemos las Escrituras todos los días. Servicio de Betel. Los cristianos bautizados de 19 años de edad o más que deseen solicitar el servicio de Betel o colaborar a tiempo completo o parcial en la construcción de lugares de adoración, deben contactar con el secretario de la congregación, en este caso es el hermano Gabriel Pisatelli, para recibir instrucciones sobre cómo enviar la solicitud. Donde sea posible, es preferible que los publicadores con acceso a Internet usen las funciones para solicitudes en línea. Se valora mucho el buen espíritu de quienes desean participar en estas facetas del servicio sagrado. Los animamos a indicar su disponibilidad cuando llenen la solicitud en jw.org. Si tienen vigente una ciudadanía o residencia de otro país, pueden indicarlo en su perfil, en especial si cuentan con residencia doble en la Argentina y Uruguay. Además, recuerden que los solicitantes deben ver los videos ¿Qué tienen que hacer para servir en Betel? Y seamos honrados en todo, solicitud de Betel o de construcción, antes de pasar la solicitud a los ancianos. 3. Si eres joven, puedes hacerte disponible para ampliar tu servicio en alguna de estas facetas. En tal caso, se abrirá en ti una puerta grande para trabajar más. Actualmente, en el territorio de la sucursal, se necesitan voluntarios con conocimientos y experiencia en los siguientes campos: elaboración de alimentos, peluquería, enfermería, odontología, mecánica del automotor, construcción en general, contabilidad, abogacía, programación y análisis de sistema. Puesto que las necesidades de la organización cambian vez tras vez, no estamos animando a nadie a emprender una carrera superior para aprender esas especialidades. Recuerda que incluso sin tener experiencia ni conocimientos en estos campos, Jehová siempre bendecirá tu actitud dispuesta a hacer más. Punto 4. Demora en la impresión de las revistas para el público. La impresión de Despertad y de la edición para el público de la Atalaya puede demorarse varios meses. Mientras tanto, seguiremos usando en la predicación las publicaciones digitales y en papel, incluyendo números más antiguos de las revistas. Punto 5. Reuniones presenciales en el Salón del Reino. Debido al interés en la seguridad de quienes asistan en persona, deseamos hacer algunos recordatorios. Se recomienda encarecidamente que todos lleven la mascarilla puesta cuando asistan a las reuniones en el Salón del Reino. Si usted, uno, tiene síntomas como los de un resfriado o gripe, o dos, se ha expuesto al COVID-19 o ha dado positivo en un examen de este virus en, las en los últimos 10 días, le rogamos que vea el programa por videoconferencia. Aunque las autoridades no exijan que se mantenga cierta distancia física, todos debemos respetar lo que decidan los demás sobre el contacto personal, como darse la mano. Jesús dijo, traten a los demás como les gustaría que los trataran a ustedes. Y por último dice, gracias por su colaboración. Así que estos son los anuncios y recordatorios del mes de mayo. Pero tenemos otro anuncio más. Este anuncio viene de nuestro superintendente de circuito, Ariel Morandeira. Nos informa que la visita la tendremos del 5 al 10 de julio del 2022. Del 5 al 10 de julio del 2022. Y nos anima, bueno, a tratar de, el mes aprovechar para hacer precursorado auxiliar, hacer arreglos tanto con él como con su esposa. La carta que nos envió, si hay lugar lo voy a poner en el tablero, si no lo mandamos por el grupo de WhatsApp, pero lo van a leer. Por cuestiones de tiempo no lo leo. Pero recordemos, la visita es del 5 al 10 de julio del 2022. Bueno, así, péicha ñag̃uahẽ pe ñamohu'ãvo hína ñande aty ha ñamohu'ã hag̃ua japurahéita ñande Ru Jehovápe pe purahéi 94. Purahéi 94. Purahéi 94 hérava Jaagradece Ñandejára ñe'ẽre. Ha ipyenda Filipenses 2:16. Ha upe rire ñande hermano Javier Garay omohu'ãta ko reunión ñembo'e rupive. Ñembo'e Jehovápe. Jehová, gracia ore Ru, ko pyharépe rodisfruta haguére ko aty. Roikuaa Jehová ke nde remog̃uahẽ oréve ko'ãichagua aty hi'oraitépe Jehová, porque roikotevẽterei Jehová siempre oreñe'ẽrendu hag̃ua ndéve Jehová, rohecháma haguéicha Saúl oúkuri oho tape vaíre, upévare tuicha ko'ág̃a ojeperhudika ijupe, ha ore Jehová ndoreikoséi ha'éicha, upévare rojúvo ko'ápe, rojaprovecha pe instrucción ha pe opa mba'e nde remog̃uahẽva oréve ikatu hag̃uáicha siémpre roho tape porãre Jehová. Jehová evendesimína avei entéro mba'e ojapóva hína ne organisasión, ne puévlo ko tiémpope, ikatu hag̃uáicha osẽ porãmba. Avei rodisfruta hag̃ua avei umi aty guasu ha entéro mba'e ikatúva ojeprepara ikatu hag̃uáicha roĩ porã Jehová en sentido espiritual. Rohejávo ko'ã mba'e Jehová eme'ẽmíkena oréve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica, tanto ore rogapýpe, ko'ápe congregación-pe ha avei predicación-pe. Rojevy ore rógape, oipota reĩ orendive ha rog̃uahẽ péicha py'aguapýpe ha ikatu hag̃uáicha oremandu'a porã umi mba'e ikatúva rohecha ko'ág̃a. Siémpre Jehová roheja ore ñembo'e, nde Ra'y Jesucristo rérape ha héra rupive rondéve. Taupéicha.